Já, ég heiti Anton og hef verið að vinna við Smælikoinni síðastliðin tvö árin og það var aðalega á í rauninni því að fá snjallsamninga til þess að virka og skrásetja hvernig þið virka á keðinni. Já, snjallsamningar eru skrifaðir í skrift forvitnamálinu sem er stack-based forvitnamál og afsakið að fara aðeins svolítið hratt í þetta en það, já. Já. Og sem sagt peituskriftas er sem sagt í rauninni þessi þetta hugtak að tákna í rauninni sérsniðna færslu án þess að í rauninni gefa til kynna hver hún er. Sem sagt það ekki hægt að vita hvað í rauninni verið að senda á peituskriftas færslu án þess að vita í rauninni innihaldinnar áður. Hún sem sagt hörsuð og þarlendi ekki að sjá hvaða hegðun hún hefur. Og til dæmis multisig adressa mjög gott dæmi þessu. Það rauninni engin leið fyrir neitt að vita hversu margar actual adressur eru á bakuð multisig adressuna fyrir en í rauninni multisig adressan er undirrituð af þeim aðilum. Og við hoppum hérna aðeins bara yfir þetta sem ég var aðeins búin að nefna þetta Já, endilega stoppi mig ef ég annarkvort að fara á hratt eða það vakna einhverja spurningar. Það bara flott. Og ég skal reyna að fylgjast með chatinu einhvern veginn. Já, sem sagt, peituskriftas veskisfang verður rauninni til með því að taka redeemskrift hlutan af samningnum sem sá hluti sem að verður skrásetur á keðjuna og þarf í rauninni ekkert input frá þeim sem ætlar að leysa út færsluna og taka sér þann hluta, redeemskriftið, og keyra það í gegnum hash 160. Hash 160 er rauninni bara short, þessi, svona stytting á því að keyra það í gegnum SHA-256 fyrst og svo keyra það í gegnum í rauninni RIPMD-160 bæði að þessu eru önnur svona þekktari hash-functions eða tætiföll. Og í rauninni til þess að klára í rauninni pubkey útgáfuna af pay-to-skriftas að þá er þessu stungið inn í snið sem sagt op-hash 160 þetta þessi 20 byte sem koma út úr tætigjaldinu og svo op equal og í hex verður þetta ani 14 þegar 14 er 20 í hex og svo 20 bytein og svo 87 sem stendur fyrir op equal. Þannig raunin að vera að kóða virkjana í forritunarmálinu sem hex líka. Já, og ef við ætlum að taka dæmi í rauninni einhvern einfaldan snjallsamning sem að hægt væri sem sagt, að skrifa núna bara í rauninni á meðan við erum að gera þetta, að þá er rauninni hægt að taka spurninguna hvað plus 3 gefur mér 5. Og ég veit náttúrulega auðveldlega að setja þetta upp bara sem einfald starffræði dæmi og bara 2 plus 3 jafnt á 5. Og ef við ætlum að leysa það í rauninni með skriftmálinu að þá myndum við fara í gegnum þessi skref. Að því þetta er stack-based forritunarmál þá þurfum við að íta fyrst 2 og 3 á hlaðan. Op-add virkar svo bara á hlaðan eða stakkin, tekur efstu 2 stökin, leggur þau saman og skilar þau eftir á stakkin. Og þannig að eftir op-add aðgerðinu þá eru komið með 5 og 5 á stakkin og op-equal gerir svo það saman, tekur efstu 2 stökin, ber þau saman ef þau eru hérna, jafngild að þá er henni verður trú eftir á stakknum. Og það er henni nauðsynni til þess að forrið þetta gangi upp er að það skilji eftir sér trú. Það er bara, þá er það gúttarað af öllum nóðum í á netinu. Þá ef við tökum sér satt þetta og svo þetta er búin að sætt okkur við það að þetta sé röð að gera til þess að spyrja þessar spurninga, þá er henni væri hægt að setja þetta fram á 2 máta. Það verður að gera, sem sagt, það verður að spyrja spurningunar hvað 2 tölur leggja saman og verða 5. Og þá er henni getur sá sem að leysa úr færsluna og sett inn 0 og 5 og 1 og 4 og 2 og 3 og hvað sem er. En í stað þess til þess að vera með þetta aðeins svona sértækara og líka að það sé bara eitt rétt svar, að þá getum við í rauninni sett þetta upp sem sagt, eins og ég spurði upp í upphafi, hvaða tala plus 3 gefur okkur 5. Og þetta bara mjög einfald dæmi, það að gera alveg flóknari samninga. Já. Já, þannig að redeemskrift hlutin af þessu verður þá í rauninni þessi spurning 03930587 og inputið sem að þarf að leysa út, sem að þarf að nota við úrlausnina á dæminu kemur setna.
þá er það sem sagt þá er þessi redeemskrift hluti sá sem við keyrum í gegnum hash 160 og það verður á endanum veskisfangið. Þetta allt svona kannski svolítið mikið maus sem ætlar að gera allt þetta í höndunum þannig að það eru til hérna, einfaldara leiðir. Það eins og hérna ef við ætlum að fá veskisfang úr redeemskrifti að þá þetta að keyra smælikvengli decode skrift skipununa sem að rauninni það bara keyrð á þetta heimasmíðaða hass hérna. Í þessu tilfelli, að því aðeins að einfalda tölunar hérna, þá verður ASM-ið svolítið ljótt, en þetta virkar. en í rauninni það sem stendur hérna í rauninni 03 op að 05 op equal. Það bara, í flestum öllum örum dæmum þá myndi það standa hérna inn í ASM-fíldin. En þetta var svona smá, já. En það sem ég sjá hérna nöðisnir að pay to script hash mér sem bara sett hérna inn í return á JSON sem við fáum og út kemur í rauninni adressan á þessu. Það myndi svo séð í rauninni að þetta verður hans 160 kallið sem ég fekk á það. Þannig að, já, hérna. Sett, við keiri hans 160 á þess að þá fæ ég út þessa romsu 5034DS6CB og svo framvegis og keiri þetta svo með hérna pubt peitur skriftas virkjunum á og þá fáum við út veskisfang í hérna base 58 enkóðum. og já, og svo þetta smá útudúr, ég get þannig að láta þið fá þess að glærur en þetta hvernig þú myndir gera þetta í rauninni bara á Linux skipanarlínunni, hvernig þú færð út hans 160, sem hefur verið mjög handtækt að geta prófa sig áfram með þetta. Já. Já, og þá rauninni þetta senda einhver upphæð af smileycoin á þessa adressu af því annars erum ekki þetta að leysa út af færslunni og ég sendi hérna út 10.000 á þessa færslu eða svo á þessa adressu segi og við getum séð hana hérna ef þetta virkar og sjá já nú veit ég ekkert hvað þetta endar hérna Og þá erum við satt með adressinu hérna og já, þetta eru líka fyrir prófunir hjá mér á sama veskisfanginu og það eitt athugvert við þetta að ef að við vitið hvernig samningur lítur út, þá hann alltaf með sama veskisfang. Þannig að þessi samningur, hann mun alltaf vera með sama veskisfang og það alltaf að leysa útunum á sama hátt. En hérna sitja þá inni sem sagt 10.000 smæli og það var engin réttu þeim og þetta var sem ég gerði ekki er. Og heldum aðeins áfram hérna í glærun til þess að leysa þetta út að þá þarf ég rauninni að búa til sérstaka undirskrift hér ekki verið að nota sign raw transaction af því að sign raw transaction kann ekki að skrifa undir 2+3.5 hún bara veit ekkert hvað það þannig að það alveg kemur þá rauninni, á þann sem að býr til samningin að gefa upp í rauninni redeemskriftið og hvernig þetta undirritað. Og hér í rauninni sem sagt, leiðin til þess að skrifa undir þessa samning. Og ef við skoðum einna, áðurinn í fyrir það, við ætlaðum að skoða einna, sem sagt, færsluna sjálfa. Hún hérna einhvers staðar og já, við lýsingar. Nú, hún ekki hérna. Það nú. Hérna erum við með transactionið sem 70CF og einhver fylgjast hérna heima þá er þetta block height 953625. Svona. Já, og outputið sem sagt, þetta output 0. Komdu að sjá það hérna, adressan sem sagt 10.000 smiley, output 0 á þessari færslu, þannig að ég var að skrifa create raw transaction á þessa færslu að þá rauninni væri það sem sagt að transaction ID væri þetta hérna hash. Og sem sagt vjátið væri 0 af því að það þessi færsla. Inputið getur verið hvaða adressa sem að þið eigið sem og output og upphæðin getur bara ekki verið yfir 10.000 mínus færslugjöld. Þannig að þá rauninni hægt að fara sem sagt í það að leysa þetta út
Og það sem í rauninni þetta signature að gera að við séð hérna að eftirstu fjögur bætin í rauninni bara redeem-skriftið. Það eitt af hlutunum sem þarf að gera fyrir pay-to-skriftas að það þarf að gefa upp redeem-skriftið til þess að dæmi gangi upp. Af því að sem sagt, upphaflega, hérna, upphaflega keyrslun á pay-to-skriftas að keyra opp 160 á eitthvað input og bera það saman við hash 160 af redeem-skriftinu. Þannig að ef að þið vitið ekki redeem-skriftið þá ekkert að leysa út samningin. Og svo rauninni farið í að fara skref fyrir skref í gegnum snjallsamningin. Þannig að það rauninni það sem gert hérna. 04 rauninni að segja skrift að íta næstu fjórum bætum á stakkin. Þannig að þetta verður efst á stakknum þegar að það fer í keyrslu. 52 í rauninni hvernig ég hefði að tákna restina af samningnum að 52 tveir í skrift. Þetta rauninni fasti fyrir 2. 02 líka leyfilegur í sömum tilfellum en ekki öllum. Þannig að getur verið svolítið hættilegt að blanda þeim saman. En þannig að hér til dæmis þá þarf að nota 52 en ekki 2. Þannig. Og svo rauninni seinasta talan hérna, 06, rauninni bara aftur fjöldi bæta í undirskriftinni. Ef að undirskriftin væri 10 bæta þá þarf þetta að vera A. Sem sagt 10 í hex. En já, þannig að það náttúrulega að stinga þessu inn í Creator Automation sviðið þar sem að færslan Og ég eiginlega bara hvert sem hérna til að sækja sér auka smælið þeirra á áhuga, sko. Það bara, þetta mun sitja þarna í einhver tíma. En já, þannig að einhver spurningar so far sem tjekka þérna á. Ok. Þú hefur greinlega að prófa þetta. Já. Fyrir í fæsta þarna. Já. Ég get meira sýnt í rauninni sko úrlausnina. Hérna. Má að sjá. Er þetta svona. Og við förum í raw transaction hérna. Og þá í rauninni þetta sjá sem sagt hérna ég basically bara að setja inn í skriftsök nákvæmlega þessa raunu. Það kemur ekki 06 af því að það parsað af raw transactioninu. En restin bara eins. Sagt, í hex þetta 5204. Stækkið þetta eitthvað að sjá þetta? Já, ok, cool. En já, þannig að þetta bara einhver adressa sem að ég bjó til bara fyrir þetta dæmi og ég sótti bara meira hlutana af dótinu og restin fór í færslu, hérna, færslugjöld. Og já, það rauninni leiðin til að gera þetta. Það getur verið pínu streið að finna nákvæmlega staðin í raw transactioninu til þess að setja skriftsökin af því að já, sérstalið versum tvöverkinu þá ekki mjög auðvöld leið til þess að setja inn custom skriftsök. Já. Þannig að þetta möguleiki og já. Tókstu að hafa hæstu og tókstu spreng? Já, af því að það er staður, ég bara veit hvar hann en hann ekkit eitthvað mjög skemmtilegum stað, þannig að í miðri færslun einhvers staðar. Og þá eru náttúrulega, af því að þetta bara hex, það að stinga inn svo framal sem að veit fjöldan af bætum sem að Og þetta hérna, já, ég þurfti hérna bara að... Já, akkurát, ég get ekki, ég man ekki nákvæmlega hvað ég held að sé í kringum sequence, sem sagt, sequence strengin einhvers staðar eða eitthvað svo leið sem ég ekki alveg með á reynu. Ekki svona, ég veit að því ég sé það. En já. Já, ég get svo sem sent þetta á þig á eftir eða eitthvað líka þú vilt eitthvað ekki á þetta. Þetta var svo rauninni ástæðan fyrir að ég fór í að fikta í þessu allu. Það svo frumskipti eða atomic swaps. Og þetta orðin svona aðeins flóknari snjallsamningur núna og með töluvert meira notagildi heldur en að spyrja eitthvað svona einfalda spurningar. Þetta hugmyndin hér að geta skipt á tókenum eða mynd við einhvern
á sitt hvar í keðjunni án þess að í rauninni þurfa treyst honum og eru svona grundvöllurinn fyrir því sem kallað decentralized exchange eða DEX. Og þessi samningur hann virkar þannig að í rauninni það eru gerðar tvær færslur á sitt hvar í keðjunni sem báðar innihalda mjög svipaðan samning af þessari tegund. Það eru rauninni á Smileycoin þá fæ ég veskisvangi frá Gunnari, segjum það, og ég með mitt eigið veskisvang. Ég útbýð þessa færslu þannig að annarkvort ég eða Gunnar getum sem sagt lesta nót. Gunnar getur engungu lesta nót ef að hann fær lykilorðið að færslunni. Ég get engungu lesta nót eftir, segjum, fyrir fram ákveðin tíma, það oft verið að tala tveir dagar. Ég get ekki lesta nót fyrir að tveir dagar hafa liðið frá því að ég gef út færsluna. Eftir að þessi færsla hefur gefið út, þá getur ég sent hann á Gunnar og Gunnar getur séð hann og hún stemmir með það sem ég að segja. Að hún lítur svona sirka bát svona út, sem sagt. Og ég skal fara eins út í hvað þetta þýðir á eftir, en bara svona grunn hugmyndin er þessi. Þá getur Gunnar á hinni keðjunni, segjum að hann eigi Litecoin og hann vilji skipta við mig sem sagt, á Litecoin og gefa mér Litecoin og ég gef honum Smileycoin. Og þá gerir hann mjög svipan samning þar sem hann tekur henni hassið af lykilorðinu sem ég með hérna í þessum samning, það opinbert, en ekki lykilorðið. Ef hann notar það þar, þá henni þarf ég að gefa lykilorðið á Litecoin keðjunni til þess að fá Litecoin, en ég get ekki sótt Smileycoin til baka fyrir eftir þess að tvo daga. Og það henni trikkið. Og þá henni ég búin að leysa til mín Litecoinu og Gunnar hefur þá lykilorðið til þess að leysa út Smileycoinu á móti innan þess að tvekja daga. Annars það sitt og hvað. Og þetta raunni sett upp svona, það sett konceptum á skrift með FOLs og þá það sett raunni efst að stakið á stakknum þá annarkur trú eða fólks og ef að þið trú þá dettur raunni if hlutana conditional annars inn í else. Og út af því að þetta sett bundið við annarkur redeemer pubkey hash eða initiator pubkey hash eða neðst niðri að þá raunni þetta að tjekka á signaturum eða undirskriftum ekkert ósvipað standard pay to pubkey hash færslunni. Munurinn hérna sem sagt sá að í efri færslunni að þá þarf þetta sem sagt lykilorð að vera til staðar og í neðri rauninni þá þarf sem sagt tíminn sem getur annarkvægt verið táknaður í Unix timestamp eða í block height þarf að vera liðin þegar þessi færsla gerð. Já, já, ég held að hann sé bara komið með þetta alveg, þá ætla að fara kannski aðeins í bara hérna í rauninni þróununa ef það engar spurningar varðan þetta, en ég sjá sé ég eitthvað hérna já, ok, cool Erðu, það var þetta svona smá stuttur útráttur á Smileycoin, við rauninni uppalega byggt á Litecoin 2014 og leiðir þetta með mér ártölu ef það eitthvað vitlaus. 2017 þá var þess að farið yfir í Aurora Coin, þá var sem sagt í rauninni kóðabassinn frá Aurora Coin tekin og aðlagaður að í rauninni því sem það er gert áður í Smileycoin og fyrir vikið þá í rauninni var þetta að vera með sagt, multiple algos í námugraft og aðra fítusa sem Aurora Coin og Digibyte voru að gera á þeim tíma. 2020 þá hérna kem ég inn í verkefnið og byrja að reyna að laga hluti það sérilegi varðandi peitu skriftas og það allmest þegar ég kem inn að þá var ekki að gera þannig innfólda 2 plus 3 jæmt á 5 samning. Reynilega vegna þess að hann var bara ekki leifilegur í konsensusnum á netvorkinu. Það þurfti rauninni að liðka til fyrir þar til þess að leifa það sem hafði verið gert áður í bæði Litecoin og Bitcoin þannig að það var að bera það saman við hvað var í gangi hjá okkur. Og já, og bætti við sem sagt í rauninni því að það var að keyra upp testnet og regression testing og allt sem hann sem sagt í rauninni á lokalvélum. Og já. Og svo í ár og þá í rauninni hófst ég handa við að búa til nýja útfærsla af veskinu sem algjörlega byggður á
sem sagt Litecoin Core version 18.1 sem ennþá í dag hérna þeirra stable útgáfa. Þeir eru að útbúa sem sagt held ég upphæslu yfir í 22 eða hvað sem að Bitcoin komið í núna en já. Og þetta í raun gefur alls konar möguleika á því að fast forwarda þróuninni á Smilecoin varandi segregated witness og taproot og allt þetta sem að bara gerast núna held ég í held að taproot hafi bara verið í vikunni eða í senastu viku Bitcoin. Og svo framvegis raunni þeir bara komnir aðeins lengra í fram í tíman varandi þróunin á verkefninu en það ennþá alveg fullt að hlutum eftir við þessa útgáfu en þetta lagaði það helsta sem var að bugga mig ennþá með Peitu skriftastæmið var að það var ekki hægt að nota undirskriftir úr public leiklum út af því að sign raw transaction var bilað það bara að það var buggur þar inni sem að gerði það verkum að það var ekki hægt að skrifa undir Peitu skriftastæmið og nota í rauninni sem sagt checksig eins og við erum að gera hérna að hann bara, já, það var einu ekki hægt að gera þannig þannig að það eru þetta þurft að skrifa undir allt saman handvirt og það verið alveg hræðilega leiðilegt já, þetta lifir hérna undir sem sagt, Jamie var búin að færa þetta yfir á hérna, Smilecoin dev þannig að þetta situr hérna undir á GitHub ef einhver yfir áhuga að skoða þetta og þetta einu hefur þá í rauninni alla commit-söguna bara síðan 2009 í rauninni. En það sem að vantar þarna inn náttúrulega þróunum sem átt sér stað í rauninni helst á Smilecoin networkinu sjálfu. Þetta hefur aðalega verið unni til þess að koma networkinu í gang. Sagt, þetta syngar og þetta að setja færsl, senda færslur frá allir baka. En það alls konar hlutir sem að eru svolítið brotnir að ennþá. En já, það sem sagt Smilecoin TX eitt af nýju tölvum sem að koma inn með í rauninni þessari uppfærslu og sem að virk þá í rauninni sem sagt færslubyggjur eða svo transaction builder. Þannig miklu auðveldra að búa til færslur heldur en nokkuð tíman að skrifa einhverja tvo JSON strengi í create raw transaction og það þetta nota bara parametra og flagg á allt saman og þetta er mun, miklu mun þægilega heldur en nokkuð tíman create raw transaction. Allir forkar sem hafa átt sér stað á hérna, netinu hafa verið höndlaðir nema þá kannski einhver staðar í mining-kóðanum þar sem þá eftir að skoða í raunni nánast allt sem kemur að nýjum minerum ef að þeir eru að fara inn í veskið yfir höfuð. Það er sem það er önnur umræða. En já, veskið sækir alltaf bálka á netinu en það þarf í raunni að bæta við seed nóðinu sem situr nú þegar í version 2 sem þessi adressa sem það situr hérna. Og það einu út af því að það eru version, að feature flag í version 3 verskinu sem að version 2 verskin bara einfaldlega uppfylla ekki. Og já, það sama hérna með transaction versionið, ef maður ætlar að senda úr version 3 verski yfir á version 2 verski eða yfir á netið rauninni, þá þarf að lækka transaction versionið til þess að það passi við í rauninni, það sem það er allt svona og búið að breyta nokkrum hlutum hann alls svakalega, en það ennþá átt að nota gömlu útgáfunar til að senda sem sagt færslunar. Og já, og með þessu vinnunni sem ég byrjaði rauninni á í 2020, þá rauninni eru komna líka sjálfvirkar þýðingar fyrir Windows og Linux. Já, hann er eftir að setja þér upp hann á Smilecoin hann á orginu, en það er ekkert mál. En já, MacOS er sem sagt ekki komið ennþá, þar sem það er bara það er alltaf vissin á þeim. En, og svo þetta svona, svolítið óskalistin bara hjá mér, sem sagt. Það væri rosalega flott að vera með námagristin, ég bara hafði ekki tíma í það. Og það er rosalega mikið af unit testum sem eru einfaldlega brotin vegna þess að Litecoin að nota öðruvísi format af lyklum, það er bara að fara inn og breyta lyklum og fullt af stöðum og það virkaði, þau eru ekki brotin sem slík, heldur bara, þau eru vitlist input. Svo væri flott að sjá einmitt permanent testnet og svo sagt, version 3 náður á netinu sem að geta, þá myndi sleppa við þetta bootstrapping vandamál að tengjast vélum. En, já. Þá held ég þetta sé nú bara svolítið komið hjá mér. Ég ætla bara að þakka fyrir mig. Thank you.
Varst með eitthvað líkilega þarna, tap? Tap brút. Já, hvað þetta? Sagt, þetta kemur út frá sagt, ég ætla ekki að þykjast þér einhver algjör jæna, mestari, ég veit ekki nákvæmlega hvað þetta en sagt, segregated witness í rauninni sagt, hugtak sagt, að byggja á því og segregated witness það í rauninni að þið færðu rosalega mikið af undirskrifta hlutunum úr færslugögnunum í sér fíld í transaksjóninu og það sem þetta breytti það að sem sagt má sjá nú að því að transaction ID hérna og það nú hassu merkula af einhverju hinu þessu og þá hérna þá ef þú breytir undirskriftinni þá breytist transaction ID það sagt, malleable þó að þetta séur alltaf sama transaction ID þá breytist það eftir breytingum á undirskriftinni þannig að þeir vildu losna við það bæði til þess að minnka í raunni magnið af gögnum sem hefur verið að senda sagt, í blokkinni þannig og til að, sagt, að minnka sagt, þetta malleability á transaksjónum að það sé ekki alltaf það sama ef þú ert að gera nákvæmlega sömu færsluna á mjög svipaðan hátt að þá gata sér gerst að það væri mismunandi. Taproot síðan hugmynd að sagt, að geta verið með off-chain signatures sem að ég nokkuð vissum þannig að sem sagt þú þarftir henni ekki að senda, þú getur framkvæmt fullt af snjallsamlingsaðgerðum án þess að rauninni það endi beint á blockchaininu. Eins og þetta á bálkakeðinni. Færslan í rauninni framkvæmt alveg svo venjulega en kannski ekki öll slóðin af öllu umstanginu í kringum það endar þar. En aftur, ég ekki alveg... En já, en þetta einhverju möguleiki út af Segwit og við höfum möguleikana að setja upp Segwit núna sem sagt, í sem sagt, smælikunin. Já. Hvað var það? Það einhverjum fólk sér að ég skoði taprút en það virst svona spennandi mál. Já. En svo líka aðrir hlutir eins og hérna tala svolítið um omnilegir í námskeiðinu omni light fyrir Litecoin sko, og það ætti væntanlega að ganga núna ofan á þetta portfólíó. Já, og nú versjón 3 verski með mögulega þegar það er búið að taka upp Segwit sko. Þá en þá þarf hérna þá þarf námagröfturinn líka að styðja það. Það gengur ekki öðruvísi sko. Og það þú veist, það, því ekki bara að segja að við getum tekið upp Segwit, heldur þarf í rauninni þegar mænirnir að taka það upp, sem er svona. Þetta gagna skúttur. Já. Nei. Mér finnst alveg snitt, sko, þetta búið að vera Við ætlum sko að rétt að rupa þess á nokkru mánuðum við upphörð. Já. Það er alveg ekki tíma. En þetta er alveg snill að segja þetta. Komir, hefur, takk fyrir þetta. Já.